Agendum. Ut aliquis concoquat, ut exerciatur lectione, et alis generibus. Utatur calido balneo. Quoque calidis cibis et potionibus. Denique, evited frigus omni modo, item omnia dulcia, que legumina, et quicquid consuevit inflare. Vero, si quis laborat stomaco, debet legere clare. Post. Lectionem ambulare, tum exerceri pila, vel armis. Vel, quo alio genere, quo superior pars movetur? Non bibere aquam jejunus, sed calidum vinum. As sumere cibum bistie, tamen sic ut concoquat facile. Uti tenui et austero vino, et potius frigidis potionibus post cibum. Autem pallor, macies, dolor praecordiorum, nausea, et vomitus, nolentium, dolor capitis in jejuno, indicat in fermum stomacum, in quo quae sunt non, is est firmi stomaci. Neque est credendum nostris, qui cum concupiverunt vinum aut frigidam aquam in adversa valetudine, habent patrocinium deliciarum in accusationem non merentis stomaci, at qui concocunt tarde et praecordia edio inflantur. Well, qui propter aliquem ardore consueverunt, sitire noctu, bibant duos vel tres ciatos per tenuem fistulam, ante quam conquiescant. Etiam prodest adversus tardam concoctionem legere clare. Dei inde ambulare, tum vel ungi vel lavari, bibere assidue frigidum vinum, et magnum potionem post cibum, sed ut dixi supra, per siponem. Dei inde includere omnes potiones frigida aqua. Vero, is qui cibus accescit, debet bibere egelidam aquam ante eum, et vomere. At si frequens deiecto incidit, qui, ex hoc, quoties alvus constiterit, e, utatur potissimum frigida potione, vero, si nervi solent dolere qui, quod consuevit esse in podagra vel chiragra, id quod est affectum, est exercendum huic. Quantum potest fieri, que obiciendum labori et frigori, nisi cum dolor increvit, sub quo quies est optima? Venus est semper inimica. Concoctio necessaria sicut in omnibus affectibus corporis. Enim cruditas laedit id maxime, et quoties corpus est offensum vitiosa pars sentit maxime. Autem ut concoctio occurrit omnibus vitiis, rusus frigus aliis, calor aliis, quae quisque debet sequi pro habitu sui corporis? Frigus est inimicum seni, tenui, vulneri, praecordiis intestinis, vesicae aribus, coxis, scapulis, naturalibus, ossibus, dentibus, nervis, vulvae, cerebro, idem facit summam cutem pallidam. Aridam, duram, nigram, ex hoc horrores quae tremores nascuntur.
ad prodest juvenibus et omnibus plenisque ubi est frigus quidem, sed cavetur, mens est. Erectior. Erectiorque concoquitur melius. Vero frigida aqua infusa prodest praetercam capiti, etiam stomaco, que item doloribus articulis, qui sunt sine ulceribus. Item, nimis rubicundis hominibus, si vacant dolore. Autem, calor adiuvat omnia quae frigus infestat. Item, lipientes, si sunt nec dolor, nec lacrimae, quoque nervos qui contrahuntur. Que praecipue ea ulcera, quae sunt ex frigere, idem facit calorem corporis bonum, movet urinam, si est nimius. Et foeminat corpus emolit nervos, et soluit stomacum, vero aut frigus, aut calor, sunt minime tuta, ubi sunt subita insuetis. Nam frigus excitat dolores lateris, que alia vitia. Frigida aqua strumas, calor prohibet. Concoctionem aufert sonum, digerit sudore, efficit corpus ob noxium pestilentibus morbis. Observatio est etiam necessaria, qua quis ad hoc integer utatur in pestilentia, cum tamen possit non esse securus. Igitur, tum opportet peregrinari navigare, ubi id licet non gestari, ambulare leniter sub divo, ante aestum, que ungi eodem modo, et, ut comprehensum est supra? Vitare fatigationem, cruditatem, frigus, calorem, libidinem, que multo magis continere se, si qua gravitas est in corpore. Tum est neque surgendum mane, neque ambulandum nudis pedibus, que minime post cibum aut balneum, neque est vomendum jejuno, neque coenato, neque alvus movenda, atque etiam si mota est, per se est comprimenda, abstinendum potius si corpus est plenius, que item balneum vitandum, sudor, meridianus somnus, utique si cibus quoque ante cisit, qui tamen assumitur commodius, sum simul semel die. Insuper etiam, modicus ne moviat cruditatem, modo aqua, modo vinum est bibendum, invicem alternis diebus, quibus servatis debet mutari, quam minimum ex reliqua consuetudine victus. Vero, cum haec sunt facienda in omni pestilentia, tum maxime in ea, quam austri excitarint, atque etiam eadem sunt necessaria peregrinantibus. Ubi discesserunt ex sui sedibus gravi tempore anni, vel ubi venerunt in graves regiones, ac si aliqua res prohibebit caetera, utique debebit abstinere atque transitus esse ei ita a vino ad aqua, ab hac ad vinum. Eo modo, qui positus est supra.